Syalom, horas ma di hita saluhutna, angka damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Haha anggingku, suang songon i manang angka ibotongku, tung saluhutna ma hita tahe ruas ni HKBP tanpa terkecuali, manang na di dia pe na boi terjangkau channel nami on. Lehon ma jolo hita satongkin angka amang inang, laho mangarat-aratai ende parmingguonta jolo hita di ari Minggu di tanggal 28 September 2025, masuk ma hita tu sada minggu na imbaru, i ma minggu na pa-15-hon dung Trinitatis, sekaligus Minggu Ekologi HKBP, sude ditompa marhite Kristus. Segala sesuatu diciptakan di dalam Kristus, i ma topik ni minggunta angka amang inang. Sude ditompa marhite Kristus. Unang lupa hamu di angka na so mansubscribe dope, tekan ma jolo tombol subscribe, di-like, tinggalkan komen, di-share sebanyak-banyaknya. Jangan lupa Bapak Ibu Saudara untuk mengaktifkan lonceng notifikasi untuk pemberitahuan video-video terbaru uploadan kami. Ama hita mambuka buku endenta, 581 ayat 1 sahat tu 3, rap marhata hami, Sintua R, boru ni Namora. Buka ma buku endenta angka amang inang. Sangap di Jahowa na suti puli, balga ni holong ndang tarasami, dilehon Anakna na sasada i, manobus hita jolma pardosa i. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapothon Jahowa na suti puli, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Dung so hasuhatan do bosana i, marhite Anakna nilehonna i, mudar na durus do di hasilang i, rara pe dosanta hias dibahen i. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapothon Jahowa na suti puli, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Sada ditamba tolu. 198 angka amang inang, na mangihut 198 ayat 1 ditamba tolu. 174, manat taparrohahon, angka amang inang, unang terburu-buru, kita ikuti notasinya. Ayo, tolu, sahat, opat. Pardosa ho didok roham na so tama be dohot. Ndang pola ala ni dosa umpama sandat bohot. Na mangihut angka amang inang 573, 573, ayat 3 sahat tu 4. 573, ayat 1 sahat tu 2. 1 sahat tu 2 do angka amang inang. Puji Jesus, puji Jesus, Sipalua langit tano, marolopolop ma. Haleluya, puji ma Tuhan Jahowa. ayat. Puji ma Debata na sangkal, pasangap ma goarna. Puji ma angka rura dohot lumbung, angka dolok na timbul, dohot hasap ni galumbang, sude mamuji Ho. Langit i na masa hebat, bintang i na masa torang, ombun i na masa saksak, pasangaphon Ho, o Debata. Tung saluhutna denggan laho mamuji Ho Tuhan, nasa gogo bahenon laho pasangaphon Ho. Ro di ujung ni ngolu, sai puji Ho Tuhan. Puji ma Debata na sangkal, pasangap ma goarna. Puji ma angka rura dohot lumbung, angka dolok na timbul, dohot hasap ni galumbang, sude mamuji Ho. Langit i na masa hebat, bintang i na masa torang, ombun i na masa saksak, pasangaphon Ho, o Debata. Tung saluhutna denggan laho mamuji Ho Tuhan, nasa gogo bahenon laho pasangaphon Ho. Ro di ujung ni ngolu, sai puji Ho Tuhan. Mantap timbo ni ate angka amang inang, mantap timbo ni. Na mangihut 655. Mantap timbo ni. 655. Sada, dua ma tabaen. Ojahan ni huria, sasada Jesus i, marhite pandidion rap dohot hata i. Huria Parpudi sahali, 650, angka amang inang, sada dohot dua ma tabaen. 650. Dipasada holong nami, saluhut na porsea i, na tarjou tu sada panghirimon i, songon daging ni Kristus i. Sada do panghirimon i di bagasan panjouon i, taradoti hasadaon ni Tondi i, pinadomu ni dame i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, angka amang inang. Songon i ma jolo sahat ni parguluanta di bagasan partingkian on. Molo tung adong na hurang lobi, angka amang inang, boi ma tapaturatura muse tu angka ari na naeng ro. Marsangap jala marmulia ma Tuhanta sitompa nasa na adong. Jadi angka amang inang, selamat berlatih tu angka na olo berlatih, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di minggu depan di acara yang sama. Tuhan memberkati.